Shwmai, Shwmai, a beth yw'ch enw chi? a Eli dwi. Ym mha brifysgol ydych chi'n gweithio? A dwi'n gweithio ym Mhrifysgol Caerdydd. A beth yw'ch swydd chi ym Mhrifysgol Caerdydd? So dwi'n gweithio fel swyddog gweithredol olraddedig ym Mhrifysgol Caerdydd. A beth yw eich gwaith chi? Beth chi'n neud o ddydd i ddydd? Dwi'n gweithio yn yr adran marchnata, felly fy hoff ddarn o fy swyddi yw gweithio gyda myfyrwyr. Enghraifft, dwi'n mynychu digwyddiadau recriwtio yn aml yn y brifysgol a dros y wlad, a dwi'n gyfrifol am dim o lysgynhadon myfyrwyr olraddedig. So, dwi'n dwlu ar fy swyddi. Gwych. A felly, pryd dechreuoch chi ddysgu Cymraeg gyda Cymraeg gwaith? Dechreuais i ddysgu Cymraeg a lefel mynediad gyda'r cynllun Cymraeg 2 blynedd yn ôl, a nawr dwi'n astudio a lefel canolradd 1. Gwych. A sut mae'r cynllun wedi'ch helpu chi i ddefnyddio'r Gymraeg yn eich gwaith yn y brifysgol a falle tu allan y brifysgol? Mae Cymraeg gwaith wedi helpu fi llawer yn fy swydd, i fod yn onest. So, yn mis Medi, ro'n i'n gweithio ar ddiwrnod agored Brifysgol Caerdydd a siaradais i â 3 theulu yn Gymraeg i ateb y cwestiynau a rhoi gwybodaeth yn nhw am y brifysgol, a ro'n i'n teimlo hyderus i siarad y iaith, rhywbeth do'n i ddim yn gallu wneud 2 flynedd yn ôl, so ro'n i'n hapus iawn gyda hynna. Diolch yn fawr iawn i chi, ardderchog, diolch. Diolch.